City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isustindir ang Sa pinagkas taho kay mag-issue sa war on drugs, Padagos man subutang higit na ang tubig baha nung binabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang News Break. Sa headlines kan mga barata, PNP MAGARAO preparado na sa paabuton na UNDAS. Personnel kan Public Safety Office na inireklamo kang sarong vendor YAON NGUNIAN sa bakasyon. Babaeng taga LANAO del Norte nakumpiskaran ng 600 grams in SOBOOT SHABU sa drug BUYBUST operation sa PILI CAMARINES KASUODMA. Estudyanteng nakumpiskaran ng pinalang na dahon in marijuana, mayo pa sa poder kang CSWDO. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Sarong semana antes ang kasiributan para sa UNDAS ngunya na taon, PNP MAGARAO preparado na kan ilalatag na seguridad. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nakalatag na ang deployment kang PNP MAGARAO asin plansado na ang siindang security preparation sarong semana antes ang UNDAS. Kabali sa pinag-andam kang MAGARAO Municipal Police Station ang pagdakol kan mga mauruli nguya na UNDAS asin posibleng magdoble nguya na taon ang bilang ka mga mabisita sa Campo Santo urog na ta Sabado ini. Huli ka ini, naka full alert status ang PNP MAGARAO sa petsa 1 ka Nobyembre, sigon ki Police Captain Mark Espanya. Bali ma'am sa papabuton po ma'am na UNDAS sa November 1, preparado naman po ang PNP MAGARAO. Actually ma'am itong deployment of personnel sa itong sa security preparation. Gabos na po to natapos kan sa mo yung operation officer. Actually ma'am yung aniyang piguro layan mo yun sa command conference kasi aram ta po na dako lang mauruli. Lalong-lalo na po itong halos sa Metro Manila, itong mga karatig na mga bayan na mauruli sa MAGARAO. Kaya antisipado mi na po na dako lang madagsa. And then gabos po ma'am na personnel gabos po kami na sa naka full alert status para sa November 1. Ngunyan ma'am na eksakto ma'am na Sabado ma'am ang November 1. Sigurado ma'am kung kang last year mga 5,000 or 3,000 baka magdoble pa po yan ma'am. And then sa forecasting ma'am kang panahon magayon ng panahon kaya siguradong dakulo kayo ng ma'am. More or less siguro mga 5K o 6,000 ma'am na na tao ang ang mabisita doon sa mga malinda sa buhay na nagtalikod sa kinaban. Dagdag pa kang opisyal, nakipag-koordinar naman ang PNP MAGARAO sa mga force multipliers kang banwaan na magiging katabang sa pagmantener kang pasi orden. And then nakipag-coordinate naman ako ma'am sa mga force multiplier, may arog kang sa mga BPATs sa BINs, and then itong sa guardians, and then itong gabos ng katabang sa mga lalong-lalo na pong stakeholders. Mientras tanto, babantayan man kang PNP MAGARAO ang mga tinampo urog na tasaro sa mga insidente na nanunutaran kang kapulisan pag-undas iyo ang road crash. Para sa GNN TV 48 NAGA, Christina Valenzuela, News Break. Mientras tanto, nagkakaigwaman ng barangay visitation ang PNP MAGARAO para pagirumdumon ang mga residentes na kung mahali ngunya na UNDAS, pasiguruhon ang sa indang mga harong para dai mabiktima nin mga parahabon. Pag-abot man sa pag-inom nin arak sa mga Campo Santo, sinabi ni Police Captain Mark Espanya na sa inda man ining tututukan kay bahan ang mga barangay tanod. Lapigot ang pag-ikot mi sa mga sa mga barangay pag nagkakandak ng barangay visitation, nagpapagirumdum kami duman sa mga maharali sa harong ninda na pasiguraduhon tabaka bagamam samantalon kang mga kang ibang tao pwede may mabiktimang habunan ng harong. Kaya pero ma'am, actually ma'am, this coming Saturday may mga barangay visitation kami, I think mga 7 na barangay. Saro yan sa isasabi yun ma'am na crime prevention tips paggali sa November 1, pasiguraduhon kasi baka po masalisi or maakyat bahay. Ang sa PNP ma'am talaga ma'am maliban ma'am sa naka-uniform na PNP personnel kang MAGARAO MPS, igo po kita katong itong sa mga plain clothes itong sa member ma'am kang Intel, sa itong sa Barangay Intelligence Network. Talaga pong tututukan mi yan, dahil po kami mapayag na makalus. Aram ko ma'am may nagigibong mga arrogant, pero siguro ma-double time or ma-exert ng effort na lang, extra effort para maikutan ng gabos na Campo Santo, lalong-lalo na po sa loob. Kung may makuha po kami, kaya kumpiskaon mi po. Kung may mag-iriwal, dadaraw mi po dito sa police station. Sa kasumpay na bareta, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mangyayanotan sa pag-convene kan Incident Management Team as an Interagency Task Force bilang preparasyon sa paabuton na UNDAS asin masiguro ang seguridad kan mga mapuruli asin mga mabisita sa mga Campo Santo sa mismong kaaldawan kaini.
Mapuon pa sana po kami. Ang aram ko ang PNP tapos na kang sa indang command conference manunungod digdig. So sa city level, ang ma-lead po sa Satuya ang CDRRMO. Tas indang ma-convene kang Satuyang Incident Management Team, so Interagency Task Group na maasikaso po. Padagos sa mga bareta. Nagpuon naman ang Naga City Police Office na mag-urulay para sa mga pagbabago na ilalatag kan seguridad ngunya na paabuton na undas. Susog kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaran kan NCPO. Tatawan nin atensyon si mga nanutaran kan nakalihis na taon. Mayo pa man eksaktong bilang nin pulis na madedeploy hulita madepende subot ini sa kaipuhan kan lambang station commanders. Okay, preparation po sa darating na undas. Nakahanda po ang Naga City Police Office para sa security po ngayong darating na undas. So, nagkakaroon na kami ng mga series of conferences and meetings para sa mga possible changes kasi taon-taon naman pong ginagawa ito. So, ma-focus kami doon sa mga pagkukulang kung meron man ng mga previous security package. Wala pa po, as of now, wala pa po. Kasi dinidetermine pa po yan, depende sa pangangailangan na ibibigay ng mga station commander. Sa iba pang bareta, personal kan Public Safety Office na pinagreklamo kan sarong vendor huli suot sa pagtumak sa iyang paninda. Yaon ngunyan sa bakasyon, uyang sa kuyang report. Ang Public Safety Office personnel na nag-viral sa social media kanakaaging semana, huli subot sa pangtutumak sa paninda kan sarong vendor sa luwas kan Naga City People's Mall, ang ngunyan nakarelieve sa siyang pwesto bilang Division Head kan Enforcement Unit kan Public Safety Office. Ini ang pinagkumpirma ni PSO Executive Director Rene Gumba na sa indaman subot pinagkukondenar ang anuman na salang ibo kan sa idang mga personahe. Dagdag pa niya, ongoing ang administrative proceedings asin pareho na nindang nakaulay ang PSO personnel asin ang vendor. Nagpadara naman subot ning memo si Mayor Lenny Robredo na kakaulayan ang PSO personnel para magkaiguring kasimbagan ang nangyari kanasabing aldaw. May sarok kaming kaibanan na nag-viral sa social media dahil duman sa nakatungtong sa paninda. Ini po may ongoing ng administrative proceedings ta araman kang gabo sa di kita matolerar kung may sala na ginibo. So pigkaulay ta na sa vendor, pigkaulay ta na din sa enforcer, and then may nagluwas na din na memorandum si Mayor Lenny nagahagad ning paliwanag manunungod digdi. Administratively, the proceedings will continue. Nagkaatubang naman ang PSO personnel asin ang vendor, urog na ini nagkaulay naman. Sa ngunyan, nagkaagning division heads enforcement para sa dagos-dagos na trabaho kan sa ilang opisina. Dahil po division head ko ito sa enforcement, nagpa-relieve mo na siya para makabuelo so administrative proceedings. Nagkaaratubang naman sinda kadtong vendor asin pigahalat na so official na outcome ka iniyo. Eventually, maatubang man po sinda ki Mayor tungkol sa urulay na ni. Meantime, naka-relieve mo na siya sa bilang division head kang enforcement. Asin ang pinag-rebate po si Sir na si PSO Henry Chang. Iyon yan ang acting na OIC ta sa enforcement division. Ang trabaho kan Public Safety Office ay ang magmantiril na tultol ang yaon sa mga sidewalk, pag-enforce ning lay sa trapiko, asin siguraduhon na salbado sa anuman na peligro ang mga taga-Naga asin mga bisita kan syudad. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Canza Reyes, News Break. 4.8 million pesos na kantidad ni pinagtutubo ng SHABU na recover kan Regional Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit kan Kamsur PNP, PILI Municipal Drug Enforcement Unit, asin PIDEA Bicol sarong babae na taga LANAO del Norte. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Sa custodial facility kang PILI Municipal Police Station inabutan mi si alias Tina, residente kang Dalipuga, Iligan City, Lanao del Norte, na inaresto sa pinagkondusir na anti-illegal drug buy-bust operation kasunbang hapon sa Barangay Anayan, PILI Camarines Sur. Dahil man ini nagpa-on-running interview, na-recover sa suspect ang kabilugan na 600 grams ng pinagtutubudan SHABU na nagkakantidad 4,080,000 pesos. Sa paliwanag ni Police Chief Master Sergeant Elino Calongi, Chief Police Community Relations Office kang PNP PILI, hali sa Metro Manila ang suspect. Asin sa Barangay Anayan kang sa Indang Banwaan sana nagkasurundo na magbarakala nin illegal na droga.
So actually po, ini po ali sa Metro Manila, dyan lang po nagkaiwan ng transaksyon, digdi na bilog ang transaksyon sa Banwaan po campaign. So, pasayo siya, pasirin siya. So, going to opo. Kabali man sa pinagtatawan atensyon ngunyan ka mga otoridad ang posibilidad na may kasabot ini sa banwanin PILI Camarines Sur. Konektado ini sa nainot na nadakop na milyones pesos man ang kantidad kang illegal na drogang nakumpiskar asin plano kay di magbariwas in illegal na droga sa banwanin PILI Camarines Sur na masilebrar kang taon fiesta ngunyan na simana. Yes po, may possibility na may connection sinda. Alagad, nagkukundisan pa po kami ng medyo hararom na investigasyon para mapatunayan po talaga na iba po sinda ng relasyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, News Break. Sa Bula, Camarines Sur, alas 7:39 nin banggi kan magpundo sa rin anti-illegal drug buy-bust operation ang mga personahe kan Bula, Camarines Sur na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect na si Ayas Pare, 38 anyos, may agom, sarong welder asin residente kan Barangay Balaogan kan nasabing banwaan. 30.1 grams ng SOBOOT SHABU na nagkakantidad 204,680 pesos ang narecover kan mga otoridad. YAON iningunyan sa kustudiya kan Bula Municipal Police Station. Padagos sa mga bareta. 10 anti-illegal drug buy-bust operation man ang nairehistro kan MAGARAO Municipal Police Station puon Enero hastang ngunya na bulan. 10 man ang naaresto asin nasa angatanin kaso. 5 sinda ang dati nang may kaso sa illegal na droga. Maski pinagdeklara ng drug lead municipality ang banwaan kan MAGARAO, diin nangangahulugan na mapundo ang PNP sa pagmonitor o pagdakop kan mga imbwolto sa illegal na droga. Huli taharin ni man sa syudad kan Naga ang banwaan kan MAGARAO. Ginigibo ining agihan kan mga nagbabariwas din illegal na droga, sabi ni Police Captain Espanya. Covering the period from January 1 to October 20, gabos-gabos mamigo na po kami nga 10 positive operation sa illegal drugs. Gabos po yung buy-bust and then gabos po yan na paila na ng kaso. So latest po kang pitcha 20 kung di ko nakakamali na nakakuha nga po kita dom ng illegal drugs, more or less mga nasa 4,500 pesos ang market value kadto sa sarong taga MAGARAO po. Based ma'am sa pakikipag-ulay ko kasi after kang operation personally nakakaulay ko. Minsan ma'am sabi na madali ang kwarta. Mabakal kang ngayong araw kanita si papabakal mo kailang delikado nga ni. Kung ang bakal mo nga 3,000 napapabakal nitang mga 5,000. Kaya easy money kailang pagdadakop man nga niyo ang problema. Base ma'am sa record ma'am, itong pig kumpara, medyo nagtaas kami ma'am kasi although ang MAGARAO pig-declared na as drug-cleared municipality, pero day nangangahulugan ma'am na day kami mag-monitor or magdakop. Kapag may nahiling kami ma'am na involved sa illegal drugs, talagang makanda kami ng police operation. Inot na inot ma'am, aram tamang po baga ma'am, nagatong ang dati tang presidente talagang yun ang tuto. Pero ang administration nila, iyo man ma'am, talaga mas pinapusog nga ni, mas pina-aggressive ang pagdakop kang sa illegal drugs. Ang nahiling ko lang kay ma'am, ang MAGARAO, although drug-cleared municipality nga ni, pero harani kami ma'am sa Naga City. Agihan kami kang minsan ang nadadakop mi itong from Naga City, from San Felipe, mapakalabang kami. Minsan mahapit mo ng MAGARAO ta may babagsakan. Kaya iyo po yung nahiling ko ma'am sa rason. Sa iba pang bareta, pasubot na endorse sa City Social Welfare and Development Office ang menor de edad na nakuha na ning pinag-alang na dahonin marijuana ka nakaaging aldaw. Susog kay CSWDO Assistant Head Evangeline Manalo, dakul pasubot na proseso ang kaagihan kaini, pati ang pagproseso kan mga nakuang transparent plastic sachet. Presenting nasa Women and Children's Protection Desk ang nasabing menor de edad. Dahil po, ang latest na nahiling ko sa nasa process pa kang WCPD. May pinoproseso pa sinda. Dakot pa kaya itong agihan to prove na talagang tas inot na inot sinakuha sa iya, maagi pa itong laboratory kung talagang marijuana ito. Tapos si Aki man, may process pa din si WCPD. So in kaso man po na alimbawa endorse sa muya, si dati naman pong proseso ang gigibon sa iyo. Sa iba pang bareta, isinara muna ang kalabaan kan National Highway kan PILI Camarines Sur, urog na sa poblasyon area para makabuelo ang mga partisipante sa pinagibong parada kasubagong aga.
ang gabos na bihikulo ang pinag-agi sa diversion road hasta makatapos ang nasabing parada. Susog kay Police Chief Master Sergeant Eleno Calunggi, liwat tindang isasara sa trapiko ang tidampo sa poblasyon hasta rin natatapos ang mga aktibidad, siring kan parada. Posted po na okasyon ang LGU PILI. So, yaon po kami dyan para mag-maintainer kan pasi orden and ini pong mag-assist po sa traffics po. Kasi para magkaigwaman po ng safety ang sa tuyang mga makikipesta asin ang sa tuyang mga participants na nag-iigdi po sa banwaan ng PILI. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinukusog na puwersa kan GNN TV 48 NAGA News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mayong official Facebook page, GNN TV 48 NAGA. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, GNN TV 48 NAGA, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bikolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNN TV 48 NAGA News Break. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang sa tao kung mag-issue sa war on drugs. Palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong dinabot pa sa lampas na magitan. siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. The future is a race. At NAGA College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 NAGA. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 NAGA sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 NAGA, Bida ang Bikolano! At the NAGA College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is NAGA College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? The future's in our hands. Deep into the future.
We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the NAGA College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The NAGA College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. Ano, morag ka? Ano, morag ka? Catch Uragon Basketball League on Uragon Sports TV. Liga ng mga Kampiyon! Every great success story starts with the right foundation. And at NAGA College Foundation, we've been building those stories for years. Here, we don't just teach, we empower. We don't just educate, we inspire. This is where your winning journey begins. Whether you're a dreamer, a doer, or a visionary, NCF is the place that prepares you to achieve greatness. It's not just about the future, it's about today. Taking the steps that make you a winner in every sense, with an affordable tuition, quality education, and excellence in 22 sports programs, which NCF only has in a whole Bicol region. At NCF, we've built a system that designed for one thing, your success. The strength of NCF is in its system, a system built for real-world readiness. From modern facilities to internship that bring learning to life, we ensure you gain the skills that matter. It's a system that designed with your future in mind. Join us as we take you through the world-class facilities and departments that have shaped some of the most successful graduates, from leaders in business to innovators and technology to change makers in health and society. The College of Arts and Sciences is where curiosity meets creativity. With state-of-the-art laboratories and innovative curriculum, the students in CAS are not only gaining knowledge, they're creating breakthroughs. At the College of Criminal Justice Education, we turn passion into profession. Our students are immersed in practical training and a real-world application, becoming expert in law enforcement, criminology, and legal studies. The College of Business Management is a breeding ground for future CEOs, entrepreneurs, and business leaders. With cutting-edge facilities and industry partnerships, CBM students are prepared to lead with innovation and vision. At the College of Accountancy and Finance,
We are molding future financial leaders with access to modern accounting software, hands-on practice and financial management, and a focus on real-world financial strategies. CAF prepares you to tackle the complexities of global markets. The College of Health Sciences is where tomorrow's healthcare leader takes shape. Whether it's nursing, medical technology, or biology, our students are immersed in the latest technology and real-world medical practices. At the College of Engineering, we don't just teach you how to solve problems, we teach you how to create solutions. Our students are equipped with the tools and the knowledge to tackle the challenges of tomorrow, from infrastructure to technology and everything in between. The College of Computer Studies is where technology comes to life. Here, students dive deep into software development, IT, and computer professionals to become digital leaders who shape the tech industry. The College of Teacher Education is where future educators learn to inspire, lead, and make a difference. With hands-on teaching opportunities and access to modern teaching tools, seated students are equipped to become teachers who shape minds and mold future generations. Ready to join the ranks of NCF's successful alumni? Your journey begins here. And we will always be called as tigers with fierce fangs and claws to conquer the burning success. We are the home of the champions. As we create honorable titles and names for our institution, we leap into the future as we engage ourselves into modernity and innovation. Rise with the strength of tigers. Choose NCF. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the NAGA College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a tiger now. Leap into the future. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At NAGA College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF.